kolmi rok hene sijak number rok tongo ta hingko number kubangma Pharok bile phemani bitore kaisa Pharok no kogoi klai thangka abo borok Pharok hine kokmaniya to kubangma bile phemani nugoi tok thu hine kokmanchi abo Pharok sungsu kaisa abo ongkha Dumasora PS ni andaro khobjabu Anando Mohon Parani khoroksa taku kisu Debbarma kogu o Pharok no tok thu hine kokmande Pharok sungsu tai o Pharok ni Yakhungo khobjak tongo kaisa ring soni ring haike kaisa khobjak oro sujak tongo call me hinoi o call me number ongkha 01795861086 belai no wana masisa haike kono samoi sunu gechung kono samoi Pharok ni bokhrogo khutung kisak tai Yakhungo khutung kisak Kanjak hingga sesungguh sudah kiri tangga ba nomor onu kangga tu kiri nako gada virus tangka tamong kaini tu kiri nako bla mela no kiri mas sisa wana mas sisa tai of Pharok ni nomor no sas call kaini ke call to line haja sas kaini mana Bangladesh ni si bela no wana mas sisa kok ma Bangladesh ni hakai tam ni bagai saruka kono saini virus tangka tamong ka kirijak ma bagai borok ke ya kai rohne Pharok no mane je Pharok mannai rok ni o kok no rok khina ni ditabi kisa kiri mas sisa hai rok sinuk su Pharok rok no jeng mai naklai tongman ta hingke mai Pharok dol kwbangma tongo ekdom biri phailayo hingke rod bai kogoi riman ta tok thu hne hingke abo se klai phega hingke or kisa nangai klai phega hingke thu thuya ko hingke jeng Mankha hingke nailai khata naikha hingke o ya Pharok kwbangma tongoi ko abo Yakhungo ka bini Yakhungo ring system khayi ko omo haika kanri rohajak borok borok sijak tongo hingga kolmi hnui call me ini sejak number engkau number 01795861086 number call me ini borok norok number call dah kayaknya ya call kayaknya mana habya jadi norok tam ke yang dakani ini saya mangkasa jeng Google search khainai ka hingke Google search khainai ka hingke nukha dakani hine Pharok bang mana nukha abono same same bai tongo Pharok no